Ayboshela phela sazaneka non awushela phela Shela phela sazaneka non awushela phela Shela phela sazaneka non awushela phela ufuna ushela ntombi Shela phela sazaneka non awushela phela Shela phela sazaneka non Shela phela Shela phela Shela phela. Thank you, NSFAS, for featuring us. Pinch me. Abantu bohamba lwakho sewuphezu kwabo. Uyayazi miss. Molweni guys, molweni. Good morning people. Good morning people. Shela phela sazaneka on. Shela phela. Shela phela sazaneka on. Shela phela. Yo guys. Go crazy. Sisando ngithwala uNSFAS. Actually, uNSFAS udala ungenile. Yayibona lonto. Ake ngoku ngona sivukayo thina. Angikakavasi ke bona nje. Yabo. Ngakavasi yanqamanga uvasa yabo. Ngizovasa man. Cha. Nandlela la we. Yabo. Kodwa ke andinayo. Nayazi nani mos. Kodwa guys ngiyajabula. Kungena imali. Ngizodla ingcancena. Yeah, constantly being on my For You page lately, yo, I think it's a sign. Naba bantu bathi bacabanga ukuthi i-sign to yami ukuthi ngibeke For You page yabo mara ke we move kodwa ke guys, it's a Friday, we got paid. Ngizodla ngcancane. Oh guys, yo, indlela beniphuphi nayo. Into benifuna yona into yokutya kumnandi. Yo, bra. Awufuni ngoku. Ukutya 5 minutes. Breakfast Fake fridge kaloku ungabi rongo. Okay. Tswana angisanokuthi yenzakalani. Umuntu nje angangihleba ngesitswana ngikhona mina in the room because angikwazi angis-understand. Yabona yabona nje. So nje guys man, yabo igirl yenu man i-happy, yabo nemali. Ndithi ngekho man ninzi but sibulela lonto man ba at least ikhona lonto ekhoyo. Yayibona lonto. Because guys kwaba kubi nje. Kwaba kubi because payment yethu ibinini last month nge-19 njengoba izongena nge-25. Yo, and guys
kunzima manje ukulento uzisokolisa abazali manje ucalana nemali bra ubuyazi nabapha endlini ayikho yabo. So nje kumele unyamezele nje, unyamezele yabo lonto. Thank you for the rose liyabona yabo nje kodwa sa uyaphila kodwa ngiyaphila mkhanazi wena njani? Mina manje ngitshela ukuthi ngimuhle ngeke nginikhole guys ngoba angikagezi. Into engivele ngayenza nje, ngivele ngaxubha. Ngivukile ekuseni ngaxubha bese ngayothenga uHungry Lion. Guys ngiyazithanda uHungry Lion. Ngayothenga lesa special lesi ngoba 11 before 11 yeah ngayothenga sona ke guys. Abo nje ngadla and then ngaya dokotela ngafuthola ukuthi udokotela ulo uvaliwe and then sabuya actually. Yeah, ndizokhulula guys. Ndifakele because ndinemali mos ebolonto. Yabo cala usiphe nathi intoni ngoku ndiniphe ntoni ke wadla kodwa hawu kade ngidla guys indaba ingathi ngilambile. Uthe andiyazi uyaqoba something uyabuya. Ukwalapha uthe uzobuya uzofudumeza ukutya. Unamanga Jacob, unamanga. Ngicede ngo-12 exactly mina elo izolo ubhala. Sisi azimama. Ungathethi into eziyi. Azokwenza isiphuzo. Ungathethi into eziyi. Isiphura phula. Igama lami lesibili othandwayo. Ngingaveli kulo live. Uzovela yo. Ngingaveli. Ezifundwane ezincinci nje. Ovele ana. Jerry. Around Cape Town. Hayi jawuthi baziphelele ngesportisha. Sportisha qobe ku-10. Qobe ku-10. Ngesportisha. Hayi ngena ngemina rongo ke ezizakho. Dika down. Ngithole bengisifeye nami ithi good love. Is it good love? Deep love. Hayibo. Hawu lelo ke soyinxiba leyo uyayichiva futhi. Mistake.
Mr. Rust. Wayihleli lento. Oy. Ayihleli nyani. Ngandithenge nini? Kula nyanga singayazi. August. August. Ngihlala September. October kulinya. Khishwa. Yebo sawubona. Sawubona. Sawubona nhliziyo yami. Go life nje. Bexesha kangibile mina ngihamba. As if ke thina kuyasifasanga sesiready thina. Yona unebonnet. La unebonnet. Buze ngaphambi kwakho. Kanye kahambeni. Oh, Donemanzi. Bunono, hayi. hayi bo awususanele. Ngobunono usanele. Ngibani usanele? Bayi uqala ungamusanele. Sanele ka amahla. Bunyanya. Ubunono. Nguye lo wathetha naye kana. Why do Xhosa ladies cheat so much? Hayi asiyazi ke leyo. Asazi indoda echitha eqala kaloku. Asiyenzi kwa uyenza ke thina ke asintoni ukuchitha. Yo eyazi lenenazele yaphana sanenazele yaphana. Ntoni leyo? Abantu my friend mina ngikazazi plan numbers 10 if ever khomba friend bona ngomso if ever ngikho sanyama. Semntu mama. Into emejolela lo sanele serious. Yeah! Yo! Solala phandle. Shoba sisingile nje. Solala phandle. Ubani. Hayi sawulala phandle. Shaya mawolo. Zihliziyo zethu ezishaya amaholo. Kuba sisifta thina. Wenje. Sana niyamthanda evaliwe kanti bigcijwa phandle yodwa cheba phi kuyokusana sidikwe. Uzocheba khona ithi cela George. Yo! Ejofta. Imali ngichaba sana. I-800 shows 80 Uzifinya inyara zamshaya. Yo, solala phandle zinyawo ezilencayo bethuna. Inyafta. Zinhle zinyafta lesisana. Hayibo, uluyo lo ngigqibela nini athi kwangala. Hayi imani wonke ubani nithetha ngayo. Tata. Kwamgqibela ngala 2 months. 2 months yento. Yo hayi nontombi. Inzafta yikho. Nansi ndiyayibona apha kwisibheje nje apha kule ndawo. Nansi nje bulula nje. Ngikuhla kangaka ndawo hayi ngoba iyangijwayela kabi. Yaphela anele wena njani? Yazi ngiyayiziyani andiyithandi lento. Hayi watraumatize la ntombazane sana. Thola ingxaki enkulu leya yakhe yayisibhaqo. Ayingomhlophe. Ayo. Ndele. Insefta. Yona alisibaqo nawe mqondo. Yo. Hayi ujonga everyday umqolo into ayibona njani. Yani guys. Nansi. Hayi manje ni serious. Ikhona ne. Wawuhlomela phela. Ngithola. Ayikho insente yo. Na ikhaliba lapha entameni yami. Yona intamo ngikhuhla qha ke intamo ke xa isongile ibala lapha inyama sikhanje lulu liba right. Awunathi mzabona. Konzera. After yilo yikho kuvala amasana. Akathi kanje. Iyasibona Sibona ukuthi ayizophuma. Yazibona ke. Hi Clayman. Clement. Hayi Clement. ngoclayman. Ukleyma. Climate. You like Clement? Kleyma. Oh,
banifuna ngomngcwele khona live ngo. Salu visualize na nina ndila. Phela ngayi na ngifuna. Mhlobo wami. Ndiyaphila kunjani? Ndika 26. Okay, the thing is, I thought I'm going to consider it. Kwa upipi vinyanga la ndada yakho na. Ukulenda yakho. Tilibele. Oh, okay. Okay, Takbona uya kwakho ke. Uyathola into. Mtophe. Hayi buhlungu uyathola. Mama ngizangaza bona. Hayi kuhlola baba. Ngezwe. Ukuhlola ibhayi kaloku. Uyibayi. Utsho ba? Hayi uxoka athi. Sona imoto ifana nasi ibhayi sekushola. Wathi babini amantombi. Hayi athi siyimente. Andiyazi ngakuba ningambuza njani uba uyibhayi ke. Shumi yami ngathi. Mbuze asenathi. Ungathuke ngami. Ungathuke ngami. Nyani wakombona wena ke mantombazana. Wayetshilo nje naye ngomlomo wakhe. Nyani. Wathi uhlambile uyibhayi yena unawo amatheli unayo nentombi. Yo amnomfana. Ndayithetha ke lanto owethu. Kanjani gogo? Bengene nqunqa. Ngoba ingene nqunqa ndibale nje owethu bayibhayi. Yo, Usitya song. Usifuna down. Amangaba. yo papa yini guys iyagqibela girl. Sizolumana xa senisanimana. Suba qatha.